Halleluiah. I hunte zong tampi tak pai khin inah, tua teng tawh zong ciah leng kicing mahmah ta maw. Ahi zonginah keng kipanpan ding ka hih maninah, ken zong hun sawtpi la kei ning inah, tuni a i zak thute pen la manpha thei mahmah in, ka gen nop thu tawh zong mate Bible study pen hong kituak to pianpian inah, Pasian in zong kulsa hi inteh ci-in hong pulak nuam ing. Tuni inah hun hoih hun pha hong pia, cidamna hong pia Topa tungah lungdam ko masa ing. Siam man pil man hi lo inah, hong nek ngaina hong phuak tangtang zel siapa tungah zong nakpi takin ka lungdam maw. In tuni takinah siapa in hun hong piak tak cianginah, thu ngen zel inah Lai Siangtho khawng sim zel in ka om a. Ahi zonginah kei bel inah zong Lai Siangtho pen bangci dia hun ka ngah phial zong deih banga pen sim man mel lo e maw. Lai Siangtho khawng tawi leng naupangte na deih citaka deih inah nuamtaka zong sim thei loin, bang thu gen leng hoih dinga le ci-inah thu ngen zel inah. Ahi zonginah tu sung teng mate keima i nuntakna sungah, ka thalak mahmah thute mate tuni takin hong hawm sawn nuam ing. Tu kal hong tungto in hong tunto cianga Topa Jesu mate, han sungah om a sih hun tawh zong kituak inah, ka hun zatna hau khel kik ding ka hia le ci-inah kithawi den inah Lai Siangtho khawng simsim e maw. Ahi hang ka sim hanginah Pasian in zong bangci dia, zanin zong siapan hon khat hong gen khin inah, Pasian in zong kulsa lo hiam cih bel thei tuan lo inah, ka lungsim hong phawng lo e ci mai ni maw. In hih pen ka genkhial loh phamawh in ka lungsim sungah kiphu kei tak cianginah, hih hun tawh zong kituak lo pian in cin, ahi zonginah, ka kiginsa mah mate tua kammal hong pulak nuam ing ci hong gen masa nuam ing. Tuni kikupkhop ding Lai Siangtho a kong tel ahih leh, Samuel masa a lian 16 a neu 7. First Samuel maw, Samuel masa a lian 16 a neu 7 inah keiman hong sim ning maw. Ahi hangin Topa in Samuel kiangah, a tungtham hitaleh, a tunsanna hitaleh en kei in. Bang hang hiam cihleh amah ka nolh hi. Topa in mihingte muh bangin mu lo hi. Mihingte in a pualam a kilangte en a, ahi hangin Topa in a lungsim en hi, a ci hi. I simkhiat Pasian kammal i tankim tek dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Hih tungtawn inah dena kong cih mah banginah, na zakzak sa uh zong hi kha ding, nisim na nuntakpih zong hi kha ding maw. Ahi hang kei bang tu teng pen ka nuntakna sungah hih Lai Siangtho ka sim kik cianginah, nidanga pen, ken Lai Siangtho sang ka kah lai-a pen nikhata Lai Siangtho, Kawl lai-a maw, nidanga ka kah cil lai, Kawl lai-a nikhata pen Lai Siangtho a tom a toma hi inah, nikhata thum bang lot ngah e. Thum bang lot ngah in tua teng pen tun nitak khawng lumin ka na khat cianga Lai Siangtho ka sim man lo cia, tua ka lot ngah sa teng pen banga le ka lungsim ah sim kikkik, sim kikkik inah, a thak hang phawksak kikkik inah, hih Lai Siangtho bang pen ka lot ngah sasa, ka lot ngah sasa hi napi inah, tu teng pen ka lungsim nakpi takin hong kilawng kik inah, a thulu dingin ah ka deih inah lungsim a en Pasian cih tawh mate, tuni takin ah hun tomno sungah tha la khawm leng ka ut hi. Lungsim a en Pasian i cih tak ciangin ah, tuni in ah eite i biak Pasian a nungta Pasian gen loh, mihingten zong pen lungsim ki-en hi. Nupi papi sakhinten zong, mate lawm ngai nei sakhinten zong thei ni in ah, ei mihingte bang hi leh, gentehna in numei le pasal khawng i kingaih ding ciangin ah, tua, bang a le i ngaih mahmah pasal khat in ah zong hoihsa mahmah e, zong hong sah ziau leng hong ngai ziau ding e en. Ahi hanga tua mipa in ah ei kiang hong gen in hong ngai tak i ngei hong cih tak ciangin ah, thakhat in ah hong cih phet in ah a phi pen kipia khol lo hi. Kipia lo in ah amah tawh kiteng leng bang ci ding ci ahi zong a lungsim pen ki-en masa in ah, tua ciangin ah amah tawh pen hun kila toto hi. Mihing lungsim i theih nadingin ah ei bel Pasian hi lo hi cianga a veka bel mugai thei lo e maw. Ahi zongin ah tua a lungsim i tel nadingin ah hun i lak kul, amah tawh i holim kul, amah tawh i kikholhkhop kul mate. Kikhawl khawmkhawm in ah kithuah toto leng tua panin ah mihing lungsim pen Pasian hi sam lo i hih man a veka i muh theih loh hang pen a tamzaw kimu thei hi. Tua tungtawn in ah tua ama i lungsim i tel tak ciangin ah mate, aw, hih pen ka lawmpa ding, ahih kei leh hih pen ka zi ding ci-in ah i lungsim pen kikhensat pan hi. Mihingte nangawn in zong pen lungsim en hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah eite biak Pasian in ahih leh pen lungsim a en Pasian hi cih pen hong pulak nuam ing. Tu laitakin ah i phawkna i bawl mate, Topa Jesu nangawn zong e, singlamteh tungah kei mawhna tangin si hi. Eite mawhna tangin si hi cin thei hi ve. A hiang tua na theihna in vangam hong tun hi lo. Na zakna in vangam hong tun hi lo. Na lungsim takpi tawh, na lungsim ah za ah za, tua na sanna bekin vangam hong tun ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah i lungsim pen nakpi takin a thupi hi. Hih i pumpi tunga vante pen a thupi lo om lo hi lo napi-in, a hiang amau santek ahih mah bangin tuni-in i lungsim pen nakpi takin a thupi hi. Mihing khat pen i pasalte hi kei leh i innkuanpihte hi se lo hang, khatpeuh i lungsim i tel nop leh pen, dena ka cih dan mah mite, kihopih kul. A gamtat zia dan en leng, hih in bang lungsim ciang nei cih pen tamzaw pen kikhat man thei hi. Tua bel mi khempeuh hi mite. Tua ahih manin ah tuni-in ah Topa Jesu zong pen dena ka gen mah banga, amah gumpa honpa sangin cin, na kam tawh na pulak lah khang, tua na pulakna in vangam hong tun hi lo ahi ve maw. I lungsim takpi tawh i up ciang beka vangam a kitung hi ci-in ah ka pulak nuam hi. Piancil a lian 4na sungah i et tak ciangin ah Kain le Abel i nuntakna kimu thei hi. A tangthute pen i theihsa hi-in ah zong gen toto nawn kei ning, ka deihna teng gen ziau ning in ah. Kain le Abel in ah Pasian a biak tak ciangin mite, amau i neihsa tek tawh, a hoih penpen tek ci mah, ci ni maw, a limci penpen tek tawh Pasian bia dingin hong pai uh hi. Ahi zongin ah Kain pen limtaka hih lo ahih manin ah Kain i biakpiakna pen Pasian in sang lo hi. Lai Siangtho sungah i et tak ciang bang ci hiam cih leh, limtakin hih lecin ci mite. Tua limtakin hih lecin a cihnopna bang a gennopna hiam cih leh, na lungsim takpi tawh hong pia lo na hih cianga na ngang sang lo hing a ci hi. Abel in ah a lungsim takpi tawh pia ahih manin Pasian ama biakpiakna sang hi. Tuni-in ah kei a kipan, kei zong tu teng pen hih in tha, hih tawh tha lai ing kong cih mah banga, thu i nget ciang ahih kei leh biakinn i pai tak ciang mite, mi a pai mana a paite hi lo ding. Thu i nget tak ciang zong mi in thu a nget mana a ngente hi lo ding. Gimpipi, tawlpipi, hun tampi bei-a biakinn i pai buangin ah, na biakpiakna e leh, ka biakpiakna e leh, Pasian in hong sang diam ci-in ah tuni-in i nuntakna kisit pha leng ka ut hi. Limtakin hih in, limtakin bia peuh leng Pasian in ah a tawm a tam om lo mite, piakkhiatna zong. Meigongnu piakkhiatna a gen mah bangin ah, a tawm a tam zong hoih mah. Ahi zongin ah, i lungsim tawh i piak mite, phalna tak tawh, Topan lungsim a en mah bangin, tua na lungsim tak tawh na biakpiakna. Na pumpi pen biakinn ah pai, hun tampi bei-a na paina zong thupha khat mah hi. Ahi zong, tua na thupha veve sung pan, na lungsim takpi tawh khatvei na bia to sawnsawn lai lecin, i thupha ding pen tampi kikhai to hi. Amen. Tua ahih manin ah, i biakna i piak tak ciangin ah, mi in zong sa ahih ciang ken sa ning e hi lo in ah, kei pen siamah khat ka hih ciang, ahih kei leh pawlpi upa khat ka hih ciang, worship makai khat ka hih ciang, mi muhna zong kilawm kei e, a cite hi lo dingin, nang na biak Pasian pen na lungsim takpi, ka lungsim takpi, i lungsim takpi tawh i bia hiam ci-in ah, hih hun nunung sungah kisit pha leng ka ut mahmah hi. Tuhun ciangin ah, i vekpi in zong phone zong nei tek hi-in ah, leitungah pen thusia lasia tampi tak om hi. Facebook khawng bel a en lo kuamah om lo maw, i vek a, kei a kipan ki-en tek. Thusia mahmah om lo, kaisuk ta leng kibang, kaito ta leng kibang mite, thusia lasia bekbek om in ah. Tua leitung nate tawh pen, leitungah pen i buaipih penpen mah in hong zo pen hi pah mite. Tua leitung nate mah i nuntakna sungah i kiluanmusak leh tuate mah in hong luanmu in ah, tuate tawh buai kei ni hi kei, kei zong nak buai ing, ken zong en mah ing. Ahi zong tuate tungah kinga lo in mite, i lungsim pen Pasian mah pia ni ci-in ah hih hun nunung sungah hong pulak nuam ing. Na lungsim sungah, i lungsim sungah Topa Jesu gumpa le honpa in sang takpi in, na lungsim tak tawh na san nak leh tua leitung nate, midangte thugen tawh ei buai kul lo hi. Tua i upna khat bek mite, tua i lungsim bek mah tawh i buai ding hi ci-in ah kipulak nuam i hi hi. Tuni-in ah hih Samuel masa a lian 16 mite, tua-in ah hih kong simna tungtawnin ah, themkhat hong gensuk nuam lai ing hi-in ah. I zaksa, i theihtheihsa hi. Kamsang Samuel kiangah Pasian in ah, ka mipi Israel mite kumpi dingin mite, ka teel mipa mite, sathau va nilh in ci-in ah sathau nilh in sawl hi. Ahi zongin ah Samuel in zong tua amau Jesse te omna va pai mite, tom gen ni, i theihtheihsa ahih manin ah va pai in, tua a pai tak ciangin ah, biakpiakna lui in tua a lui tak ciangin ah, Samuel in ah Jesse tapate pen a ban a banin hong pai mite, tua hong pai tak ciangin ah, tua a tapate pen a tha khawng zong hoih thei mahmah, a mel uh zong hoih thei mahmah, bangmah paubanna om lo. Ahi hang Pasian in tuate pen sang loin, tom gen ni, sagihna ciang dongah Pasian in nolh hi. Tuni-in hih i Lai Siangtho kamsimna bang na ci hiam cih leh, Pasian in ken a puatham en lo hing ci hi. Tuni-in ah i lasaknate mate, i Pasian phatnate, i biakpiak papainate tawh, tuate tawh vangam a kitung ding hi lo-in ah, tuni-in na lungsim, ka lungsim Pasian in hong kal hi. Amen. Tua ahih manin ah sagihna ciang dong nolh hi. Ahi zongin ah kuamah in a phawk khak loh mete, a lungsim siangtho mahmah David pen a unaute sung panin ah hih Lai Siangtho sung a gen ciangin ah tuucing khat hi lel ahi ve maw. Tuucing i cih pen a niam penpen hi ziau. Kuaman zong amah a om lam zong na phawk kha lo. Ahi hang sagihna ciang kuamah hi lo a cih tak ciangin ah kamsangpa Samuel in ah na tate om lai hiam a cih tak ciang gamlak ah tuucing khat om lai hi ci-in ah David mete, David hong kipaipih in ah tua David hong pai ciangin ah a muh phetin ah Pasian hih pa hi ka teel ci mawk hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah mi in bangmah in mete, den a ka cih mah bangin i biakpiaknate, i lasaknate, i thungetnate a manpha lo hi lo hi, manpha lua hi. Ahi hang tuate tungah kuaman hong phawk khak loh i lungsim takpi tawh Pasian na bia peuh leng, mi in bangmah in hong ci se kei ta mah leh Pasian in nang lungsim ka lungsim tel lua in tua tungtawnin i deihnate, i lunggulhnate Pasian hong pia ding hi ci-in hong pulak nuam ing. In ah Lai Siangtho mun khat hong sim nuam lai ing in ah. Zopau mah ci, Kolose maw. Kolose a lian 3, a neu 23 sim nuam ing ei. Mite nasem bangin kingaihsun loin, Pasian nasem bangin kingaihsun unla, nasep peuhpeuh uh lungsim takpi tawh lawpin sem un ci hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah ka gen nop bulpi in ah i nuntakna sungah i lungsim takpi tawh i sep ding pen nak tam lua hi. Khatna kong gen dan mahin thu um mi i hih mah bangin i biakpiakna kei a kipan mete i nuntakna kisit phan hi. Tua man hih Kolose a lian, hih ka Lai Siangtho simna sungah bang na ci hiam cih leh i sepna bangbang ah ci maw. Sepna bangbang cih tak ciangin ah i vekpi a i sep kibang lo. Pawlkhatte company na sem om, ansai a sem om ci ahi zongin, ahih kei leh kuaman hong theihpih lo hang biakinn ah inn i phiatna mete, paak i suanna, i sepna a tuamte kawm ahi ve, i tavuan kibang lo. Tua i sepna khempeuh ah mi na a sem banga kituat lo dingin, Pasian nasem banga kituat dingin bang na ci, lungsim takpi tawh sem ding ci ei. Amen. Tua ahih man thu um mi i hih leh i sepna khat peuhpeuh ah citak dingin i lungsim pia ding a cihna. Gentehna in, nidangin ah hih zong pen hun zatna khatvei zang ngei khin ingin a phawk kha i om tam. Gentehna in ah, ei inn bang hi ta leh mete, i tate khawng pen a siang ding kineih mahmah in inn khawng kinawtnawt. Ahi hanga biakinn khawngah gentehna nupite ci ziau ni maw, inn phiat ding khawngah kisawl cianga tavuan tawh bangci tavuan a yah dana mete, ei inn khawng puahpuah napi in ah mi na khawng sepsak leng poh i tha khawng khekhen, i tha khawng kidah thei e maw. Ahi zong tunin hih lungsim a genna, i biakpiakna bek zong Pasian na en hi lo hi ei. I gamtatna khempeuh, nasepna khempeuh uh ci hi. Amen. I sepna khempeuh ah i lungsim takpi tawh i sep ding pen Pasian in deih hi. Tua na lungsim takpi tawh i sep leh, ka sep tek a hih leh Pasian in tuate pen thaman in na ciamteh a, na sepna khat peuhpeuh ah nang a ding bek kingaihsun loin, na sepna khat peuhpeuh ah Pasian in kawmsan, kei thu um mi khat ka hih ciang mete, hih bangin sem leng kilawm ding maw? Ei tungah ang kibawl ding i deih bang mi tungah zong bawl ding a cih mah bang mete, ei a ding dan i deih mah banga i sepna khat peuhpeuh ah mi a ding dan, ei a ding dan mah a ngaihsun dingin sem ding, lungsim takpi tawh sem ding hi hang ci-in ang pulak nuam ing. Tua ahih man tuni a kipan kei zong kong cih dan mah, mihing i hih cianga Pasian i biak ciangin zong no bel na tua ci uh tam thei lo maw, kei bang biakinn zong kitung zo den tuan lo. Pasian i biak tak ciangin ah zong i lungsim pen zaza i piak ding mihing i hih cianga leitung buaina a tuamtuamte hi ta leh mete, thanemna zong kinei e. Khat veivei ciang khut zong kilam zo lo mete, la zong kisa zo lo. I pumpi pen i tun hoih lua hi. Ahi zongin ah tuate sung panin ah den a ka cih mah bangin Pasian i biakna bek hi lo, i sepna khempeuh bangkim ah mete, ei a ding bek a ngaihsun lo dingin ah, hih i puatham kineihnate pen Pasian in tuate pen deih lo ahih manin ah i sepna bangbang ah lungsim takpi tawh sem ni. Amen. Pasian in tua a puathamte en lo hi, na lungsim ka lungsim hong en hi ci-in ah tuni takin ah kei a kipan a kihanthawn hi ni. Topa'n mimal kim khat tek thupha hong pia ta hen. La khat deih ing in ah, na lungtang tuak nuam ing a cih la maw. A tang